Asikayiboni enye imini, ngoko siyabulela. Lelinye lamaculo efana ubana apha ekhaya eli libe ngumthandazo wethu sivuka everyday, umntu aziqhelanise nezi lyrics zikazeculo number 6. Ndiyabulela kakhulu kwayari ngeli culo. Sisezoqala le nkonzo bazalwana, masibulele qala uThixo esiphakamisile, kodwa ngakumbi esiphakamisele urector wethu. Sambona namhlanje engena e-altareni, emithandazweni yenu evakeleyo. Siyambulela uThixo, uphakamile noxa ke esahamba kancinci, kodwa uyakwazi ngoku noko niyambona akasenazi-crutches. Siyambulela uThixo. Sisezonyusela idini namhlanje, sikhumbule bazalwane ezinhliziyweni zethu namhlanje i-memorial service kaBishop Madywabe eqhutywayo kuKhahlamba namhlanje. Siqhubeleke nombeka ke ezinhliziyweni zethu. Inkonzo yethu yanamhlanje ke iyaqhuba kwiphepha 104 kwii-prayer books zethu. Inkosi mayibe nani. Ibongeni iNkosi. Inkosi. Makubongwe uThixo uYise, uNyana noMoya oyiNgcwele. Malibongwe igama lakhe ngonaphakade. Uzuko uThixo ezulwini. Thixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu, anikhulule kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obungunaphakade ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Thandazo wethu wanamhlanje kwiphepha 261, page 261. Masithandaze, Nkosi sozinceba, usibizele ukuba sizinikele. kwincwadi uGenesis 21 from verse 8 to verse 21. Phantsi kwesihloko esithi ukuzalwa kukaIsake. Genesis 21 from verse 8 to verse 21. Phantsi kwesihloko esithi ukuzalwa kukaIsake. Wakhula umntwana walunyulwa, uAbraham wenza isidlo esikhulu mhlana walunyulwa uIsake. USara wambona unyana kaHagare umYiphuthazana awamzalela uAbraham ehlekisa. Wathi uAbraham, mgxothe umkhonzazana nonyana wakhe, kuba unyana walo mkhonzazana akayi kulidla ilifa ndawonye nonyana wam uIsake. Lalibi kunene elo zwi emehlweni kaAbraham ngenxa yonyana wakhe. Wathi uThixo kuAbraham, malingabi libi emehlweni akho ngenxa yenkwenkwe nangenxa yomkhonzazana wakho. Entweni yonke ayithethileyo uSara kuwe, phulaphula izwi lakhe, ngokuba iya kuba ngoIsake loo mbewu kuwe. Kananjalo unyana womkhonzazana ndiya kumenza uhlanga, ngokuba eyimbewu yakho. Wavuka kusasa uAbraham, wathabatha isonka nentsuba yamanzi, wanika uHagare, ebeka emagxeni akhe nenkwenkwe wemka ke wandwendwela entlango yaseBhesheba. Aphela amanzi entsubeni, wayiphosa inkwenkwe phantsi kwetyholo. Waya wahlala phantsi malunga nayo umgama ongangowokuthola ngotolo, kuba wathi, mandingakuboni ukufa kwenkwenkwe. Wahlala phantsi malunga nayo ke, waphakamisa izwi lakhe, walila. Waliva uThixo ilizwi lenkwenkwe. Samemeza isithunywa sikaThixo kuHagare sisemazulwini, sathi kuye, unantoni na Hagare? Musa ukoyika, ngokuba uThixo ulivile ilizwi lenkwenkwe apho ikhona. Suka ume uyithabathe inkwenkwe, uyibambe ngesandla, kuba ndiya kuyenza uhlanga olukhulu. UThixo wawavula amehlo akhe, wabona iqula lamanzi, waya wayizalisa intsuba ngamanzi, wayiseza inkwenkwe. UThixo waba nenkwenkwe leyo, yakhula, yahlala entlango, yaba yintoli yakukhula, yahlala entlango yaseParani. Unina wayithabathela umfazi ezweni laseYiputa. Iveni ilizwi leNkosi. Incwadana kwabaseRoma, isahluko sesithandathu, siqalela kwisahlukwana sokuqala, phantsi kwesihloko esithi ukumanywa noKrestu akuvumelani nesono. Masithini na ngoko? Masihlale sihleli na esonweni ukuze ubabalo lwande? Nakanye. Thina safayo nje kwisono, singathini na kuba sahlala kuso? Anazi ukuba thina sonke sabhaptizelwayo kuKrestu Yesu, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni, ukuze njengokuba uKrestu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loYise, sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Kuba xa similiselwe kuye ngentsobi yokufa kwakhe, somiliselwa kunye naye somiliselwa kuye nangeyokuvuka kwakhe. Sikwazi nje oku, ukuba umntu wethu omdala wabethelelwa emnqamlezweni kunye naye, ukuze umzimba wesono uphuthiswe, size singabi sakhonza isono, kuba owafayo ugwetyelwe, wakhululwa kuso isono. Ukuba ke safa kunye noKrestu, siyakholwa ukuba sodla ubomi kwakunye naye, sisazi ukuba uKrestu evusiwe nje kwabafileyo, akabi safa. Ukufa akusamphathi ngabukhosi, kuba ukufa awakufayo wakufa kwisono kwaba kanye. Ubomi ke abudlayo ubudlela kuThixo. Ngokunjalo nani zibaleleni ekuthini ningabafileyo okunene kwisono, kodwa ningabadla ubomi kuThixo, nikuKrestu Yesu iNkosi yethu. Liveni ilizwi leNkosi. Amen. Phulaphulani iindaba ezilungileyo zibhaliwe kuMateyu ongcwele, isahluko seshumi sesahlukwana sama-24. Akukho mfundi mkhulu kunomfundisi wakhe, kungekho sicaka sikhulu kunenkosi yaso. Makaneliseke umfundi kukuphatheka njengomfundisi wakhe, nesicaka kukuphatheka njengenkosi yaso. Ukuba umninimzi babemthuka ngokuthi unguSathana, ungathini na ukungwathukwa ngakumbi ngoSathana umzi wakhe? Musani ukuboyika abantu. Akukho nto igqunyiweyo ingayi kutyhilwa, nefihlakeleyo ingayi kwaziwa. Endikuthethayo kuni ebumnyameni, kuthetheni nina ekukhanyeni, enikusetyezelweyo nikubhengeze. Musani ukuboyika abo banibulala ngokwasenyameni, kodwa bengenakho ukubulala umphefumlo. Yoyikani uThixo, yena onako ukutshabalalisa umphefumlo kwanomzimba esihogweni. Andithi iintaka ezincinci zithengiswa ngambini ngesenti, kanti akukho nanye kuzo iyakuwa emhlabeni engavumanga uYihlo. Nina ke kwanenwele ezi zenu zibaliwe zonke. Ke musani ukoyika, nixabisekile kuneentaka ezininzi nina. Wonke umntu othe wandivuma phambi kwabantu, nam ndothi ndimvume kuBawo osezulwini. Ke ondikhanyelayo ebantwini, nam ndiyakumkhanyela kuBawo osezulwini. Ze ningabi ndizise uxolo ehlabathini. Hayi, andizisanga luxolo, Koko ndizise imbambano. Ndize kuxabanisa unyana noyise, intombi nonina, umolokazana noninazala. Iintshaba zomntu zoba ngabendlu yakhe. Othe wathanda uyise nokuba ngunina ngaphezu kwam, akandifanelanga. Nothe wathanda unyana nokuba yintombi yakhe ngaphezu kwam, akandifanelanga. Nalowo uthe akawuthwala umnqamlezo wakhe andilandele, akandifanelanga. Othe wabuzuza ubomi bakhe, wolahlekelwa bubo. Nothe walahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam, wobuzuza. Ivangeli kaKrestu le. So Abatsha nabantwana, ndibulise namagosa ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ivangeli yanamhlanje isibalisela ngokuthunywa kwabafundi bakaYesu ebathuma ebantwini. Uyabaxelela ukuba mabalindele ntoni. He tells them the journey will not be easy. Kodwa uyabaqinisekisa ngobukho bakhe, uthi mabangoyiki. Ubaxhobisa ngenzima nokulingwa abaza kudibana nabo ngenxa yokuthatha umsebenzi kaThixo. Uthi kuza kubakho iyantlukwano ngenxa yabo bangonwabanga ngezinto ezenzekayo. This gospel simply means forget yourself, find and choose Christ. Asifuni ke ukuziqhelisa ukuyiva inyani nentetho eza kuthi ngqo. Amaxesha amaninzi siyayiphepha, kodwa uYesu uyizisa kubafundi bakhe iikrakra injalo. Kodwa le nyani yakhe iza nomyalezo wentuthuzelo, meaning you can't have the one and not have the other. Ziza nomthetho omnye kwincwadi kaExodus 20, ukuze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwakhe. Kumele ke simthande, simoyike, simthembe uThixo, kuba kuverse 4 to 37 usenzela imizekelo eqhelekileyo yokuba iintsapho zethu should become secondary, sibeke uThixo kuqala. Xa ubeka uThixo kuqala, uba uzibona ukwisimo esinzima kuba ukhetha yena ngaphezu kosapho olukukhulisileyo lakuqeqesha ukuba ufunde imithetho nenkolo yalo. Ezinye zozo zinto are not compatible with the message of grace kaBaba. So you have to grow out of your family njengoko yehlela abafundi bakhe. uYesu unika abafundi bakhe umthetho ngendlela yokumvuma, nokuba ukulandela yena kuza kubajikelisa ngezihlobo neentsapho zabo. Kukho amaxesha apho sivumelana nezinto ezinxamnye nomthetho kaThixo. Uthi uYesu liyafika ixesha apho kufuneka senze isigqibo sikhona. Sihamba nesihlwele okanye sihamba naye. Ukuba sincokola nabantu abangakholwayo ngencoko esiyaziyo ukuba uThixo akavumelani nayo, senza ntoni ngaloo nto? Siyathula, siyayishiya loo ncoko okanye sijongana naloo mba. Kukho ke izinto esizaziyo ukuba azilunganga, kodwa ngenxa yokuba singafuni ukuphuma sodwa phakathi kwabantu, sihamba nazo. Mhlawumbi asikhethe okulungileyo ngenxa yokuba sisoyika into esiza kuphulukana nayo ebomini bethu. Impendulo ke kuverse 39. Othe wabuzuza ubomi bakhe wolahlekelwa kubo, nothe walahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam wobuzuza. This is because God has a plan and purpose for each of our lives. We may want to hold on to things that we think are of value to our lives, time, money, etc., and only hold on and never give up on the bits that feel safe. uYesu usimema ukuba sinikele ngabo bonke ubomi bethu ngalo lonke ixesha, sonke isipho, bonke ubuchule, amandla onke, ukuze asikhokelele, asibuyisele ubomi njengoko wayenenjongo ngathi ekuqalekeni kwendalo. Ubomi obunikwe amandla nguMoya oyiNgcwele bubomi obukhokhelelwa kweyona tonela imnyama, bubomi obuzaliswe lulonwabo noxolo lwangaphakathi. Bubomi obuthenjiswe uHagare noIshmayeli kwisifundo sokuqala. Emveni kokuba begxothwe nguSara kuba wayengafuni unyana wakhe uIsake abelane noIshmayeli ngelifa. Izinto zazimfiliba kuHagare noIshmayeli. Savakala isithunywa sisithi kuvesi 17, ukhathazwa yintoni Hagare? Sukoyika, uThixo umvile umntwana kulaa ndawo ubeke kuyo. UThixo uyamfikela yena nonyana wakhe. Uphinda isithembiso sokuba uIshmayeli uyakuba luhlanga olukhulu. Uthi mlande ndimenze uhlanga olukhulu, uyakuzala isizwe esikhulu. UThixo uthembekile yaye uyazigcina izithembiso zakhe. Eli libali lokuhlawula. UThixo uvula amehlo kaHagare emthonjeni wamanzi, kuba emveni kokuba ekhathazekile uveza isisombululo uThixo. Uyabona ukuba uThixo uthembekile yaye ulungile. UThixo ubonakalisa ububele bakhe. UThixo ulungile xa ubomi bungalunganga. UThixo uyabahoya abantu ihlabathi elibajongela phantsi. UHagare wayelikhoboka. Abantu abaninzi babengenakukhathala ukuba kwenzeka ntoni emveni koba egxothiwe, kodwa uThixo uye wamkhathalela. Xa uYesu weza emhlabeni, akazange achithe ixesha lakhe nabantu abakumgangatho ophezulu, wachitha ixesha lakhe nabantu abaqhelekileyo. You don't have to be special in the eyes of society to be special in the eyes of God. Xa sijonga esesibini isifundo, the biggest lesson here lumanyano noKristu. Sifunda ukuba kuthetha ukuthini ukuba kuKristu. How do we come in the right relationship with God by faith? Oku kwenzeka elubhaptizweni. Xa singena phantsi kwamanzi, salishiya ngasemva ilizwe elidala nesono. Xa sinyuka siphuma emanzini, singena kwilizwe elitsha lobaba. Ukungena emanzini kukungcwatywa kukaYesu, ukuphuma emanzini kukuvuka kaYesu. Indlela endala yabethelelwa emnqamlezweni kunye noKristu. UThixo wasisindisa ukuba siphile ubomi obufana nobukaKristu. Kukho nje izinto ezintathu eziphuma kuKristu, ndizokuhlala phantsi. KuKristu sifile kwisono. KuKristu uphila ubomi obutsha. KuKristu ukhululekile esonweni. Namhlanje ke nikela ubomi bakho ukuze umane noKristu. Cela isibindi kuThixo ukwazi umela yena, ukuze asinike ubomi abuthembise umntu ngamnye. NgoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngoba onke amandla ethu okuphila Thixo wethu afumaneka kuwe. Bawona amandla onke ekuseni Thixo wethu sibhaqile ukuba uNkulunkulu wethu othandekayo senze izinto ekubeni kungamelanga siyazenza ngenxa yoba sifuna ukufitha. kwisosayethi nasezindaweni, kodwa ekuseni Moya Oyingcwele usinikeze itshansi yokukhetha wena njengoThixo. Bawona amandla onke, siyabulela Nkosi izwi lakho Thixo wethu othetha ngalo namhlanje. Nkosi yam enamandla, ungasikhumbuza Thixo wethu ukuthi Moya Oyingcwele wena waza kwabakho baza bakho bakwamkela, kodwa Thixo wethu onamandla onke bonke abakwamkelayo wabanika igunya Thixo wethu onamandla onke lokuba babe ngabantwana bakho. Enkosi Thixo wethu ngalo myalezo Nkosi wosuku uyawuqhuba nathi Thixo wethu, umntu nomntu sisezawuzigocagoca ukuze Thixo wethu othandekayo ungene ezintliziyweni zethu. Uthi umntwana wakho ekuseni Nkosi unguThixo obuyisa ithemba. Uthi uNkulunkulu wethu onamandla onke unguThixo owazi konke. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sibuyela kuwe nathi ke Nkosi ekuseni Moya Oyingcwele, kodwa Thixo wethu uthi sitixa ukwazana nawe njengenkosi nomsindisi. Uthi Thixo wethu isango lokungena ukuba Nkosi yam ethandekayo nobuHagare wayelikhobokazana, wena wakwazi ukumkhumbulela. Sikhumbule Thixo wethu nathi ekuseni Moya Oyingcwele, siphuma kumakhaya ngamakhaya, sishiye izinto ezahlukeneyo Thixo wethu, ezinye uNkulunkulu wethu asikwazi ukuzichaza ebantwini. Intliziyo yethu Thixo wethu ifihlakele ngenxa yobuhlungu abanye bethu, kodwa Nkosi yam enamandla onke uthi masizise kuwe yonke imithwalo yethu ngoba wena usikhathalele. Kwaye Thixo wethu uphinde uthi idyokhwe yakho ilula iyathwaleka. Bawona amandla onke, siyaphinde ekuseni ukuqukuqela kuwe sizowulanda iinto zethu Thixo wethu osithembise ngazo. Nkosi yam, sizowuvula iingcango zemisebenzi kweli bandla egameni likaYesu waseNazarethe. Bawo, sizowuchithachitha iajenda kaSathana ngempilo yefemeli nganye that is represented Thixo wethu egameni likaYesu waseNazarethe. Sizowuzinxuza egazini nasegameni likaYesu waseNazarethe. Bawona amandla onke, sisizawuzophinda ukudiklera ukuthi asisobe siphinde emva ngoba kukude apho sisuka khona, kodwa sipha amandla okuhamba indlela Thixo wethu enyathelwe nguwe Nkosi, ukulungelelisa konke okusasiseleleyo Thixo wethu kweli lizwe. Bawona amandla onke Nkosi, kakhulu umzali, sibuyisele uzuko nembeko kuwe ngoba lonke lukufanele Thixo wethu. Noba abantu befuna ukusingcwalisa kweli lizwe Thixo wethu, kodwa Nkosi yam siyayazi ukuba nguwe wedwa uThixo ofanelwe luzuko, nguwe wedwa uThixo ofanelwe imbeko. Ngena ke Nkosi kwikhaya ngalinye, ngena emsebenzini ngamnye, ngena Thixo wethu kwicommunity nganye, ngena kwilizwe Thixo wethu onamandla onke. Siyaleza abantu abatsha ngeli xesha Moya Oyingcwele, singalibaliyo Thixo wethu kwizinto abaphumela kuzo. uNkulunkulu wethu othandekayo, sibanikezele entendeni yesandla sakho. Khona izinto Thixo wethu abangazithethiyo nabazali, khona izinto abangazithethiyo nezihlobo zabo, kodwa Thixo wethu sibayaleza kuwe kwinceba yobabalo lwakho. Thixo wethu onamandla onke, mabathi Nkosi yam bengena bephuma kwezityalini Thixo wethu ubangene njengoThixo, ngoba Nkosi yam ilizwe nalo liyafuna ukubangena. uNkulunkulu wethu othandekayo, thabatha uzuko lwakho ke Nkosi nembeko ubukhosi bonke egameni likaKrestu waseNazarethe sithandazile. Amen.